Итоги нен студияга Иван Яковлев лалибин, а нерче пир күн сүрүн сонун бучаска билсин. Иксала бүгүн айгы министерствиетин B2 үстөмөлөтө сахасыргер ойуротун каптатыга көмөлөхөр. Байкал Амур магистрала тутулупта беген сылын долла. Азия олора онюга сахасырын олора өстө бир кыл көмес метали ылан кырагы характарынан аттанылыш. Иксала бүгүн майгы министерствиетин B2 үстөмөлөтө лёхме дабаанын уанна мирине заречнайын чугагыр көжер уакка 105 тонна уну үйеттен кутта. Икки сирге умайар бахарга көтөр ал 12-те төхтүрүен келен уныста. Уоту хаптатарга тухалаах сөмөлөт миринеге базаланар. Төхө да бахар умулларарга үгү сүлө бардар республика сиригер уотугар сүүстен такса ойур уотамайар. Улаханаң ара кихи кыйын тийбет техника сатан кампат сиригер бар диэн белетилдилер. Президент Хукелинге Баламошияла Берестебителя Юрий Трутнев бұхатшы жағалынан байыны жайыға неке кербейге сылжар бір дойдулақтар бұдығар очараттақ көмені тік сәрділер. Ол егер ағы өлі таңғы сабы етенне техниканы үлжен берділер. Көме барыта Хукелин олықты оқтырын тәрілтелерін көхінен қомылы бұд. Суқаға сүйіз кейі егер ұтын растыр сақасыргер оңғылы бұд фильтры әме байыстарға тұттардылар. Байкал Амур магистрала тутулубута беген сылын толла. Беле датаны көрсө темир солу уруга лелеспит бетерен лэттери нагарадылатылар. Саха сиригер темир сол келерин тухугар сыралахан лелебит. Саха комсомолиха вана Юнас Якутия тарет бетеренлере. Уэрюлях тарахинге кытындылар. Байкал Амур темир сола 4-чаттан такса километр усталах. Уху келин чолан саха сирин сайдытыгар сүнкен солталах солынан күннете арас хабаннах. Он на берегу береги был тимирсолнан миллион тонн на тахасте, он на миллион тонн, полтора миллиона такса пассажира яндер. Азия олора онюк эмигер спортка чөл олоқасыхын аға мекепсетелдер. Артикар гимтетігер олорор спортсменнар ахалықтаргар тұғыламыт научной практической конференцияны тәрен ұттылар. Коту сирге олорор Джон Астарын уэллерін ұрытан қанлық барсын сөбін ұйдылар. Оны сәрге келбит ғылжыттар саналарын еттілер. Онын спортсмен кейі сөпті өқті қағатағын әрі үрдігі сетіген сөпден білет әтілер. Еңемтелі ағаннар спортсменнер бұд олақан результаты таққаларын бұл науқы, спорт, оннатын общественность берге етігекті. Оны тұбы дети Азии көректегеге бігі олар бұдты бәке күттігі жалар. Онын еңігер бүкелер 90 аңыларға бігі олар бұдтын бәлемінерге бұл науқаны күтті берге үлелек біттен әрінемін. Отын оңю күттігілақтарын транспортынан қатшы әрде тұрымнамыта. Ол бұхыдынан білеген сүйістен тақса автобус сылжар. Бұтығынан салғы Екатерина Мосова кәпсір. Сергелях остол бойын тағығар оғылар, тренердер автобустары кетеге тұралар. Кемері тыңағынақ керсеге барар әбіт, сұрығыға бір кешас әрчілем жарықтаныым дейір. Утақы болбат, от күл автобус сыйылан келбедігер бір-бір кейрен олар солар. Темір көлі асфальт сол ұстын көлі өте әргер. Сымнағыз олбақтоғы түрден автобус оғылыру сарсырды сәттен арча астан сағалан тоқты бұлларттан ұлар. Темір көлілер 5-ти мүніте арыттан 6 раз қайысқанан аянылылар. Білген дейге өз қайысқанан барар автобусынан аяннан ебет, манна Беларус, онна Ураллағы федеральный округ хамандылыра балдар. Бұл Урал оғылыру болағына үрдікке ұттан тақсыған түміктүр күрақтығыға баран елдер, онтан Беларус оғылырын әрчілігі жарыққа баран елдер.
Дмитрий Марданов сопардавта лоб курдук отыт сылболлы. Кени бастыкен өмердеяқ туайынан урулу тутан модын комплекска тиер салды туймада стадиону эллей боатыр муз дыбаргығын тарьян триумфка айниттары тиердер. Вообще со всеми водителями был проведен инструктаж. Соблюдаем скоростной режим. Высадка пассажиров только на строго отведенных местах, где нам предписано забирать пассажиров, где предписано высаживать их. Вот волонтеры очень сильно нам помогают, подсказывают в этой связи. Аянга срыга ыйан керден биерен көмелер сеттон волонтер сарсырдаттан түбігреллер. Төрті жас бола-бола сол бұйсан автобустар сүйрен бүтектергер дейрі үлелілер. Бо автобустар инкелерлерин, барларин хориянет, хачаск келем барбутарин, ханг автобус жарым на спортсменнерга или тренердар инкелерин итахтарна, ханна барларин, оно ханг автобус оно жарын барлын сиддан берет. Спортивные хамандалары жекузкей бели местелергер илджия қалы билен тұран эрде тұрымнамыта. Оғылыры бейінну местелек отут улахан автобуынан паркаға уанна түмелерге терделер. Сопардыр болжамыт кеми мүнімді да арбаттар, улысыға ықстан қарбаласпакка часка 4 километр түргенне сүрделер. В автобусах комфортно, работают кондиционеры, а там жара была последние дни, и это очень важно. Мест хватает, то есть прям вот какой-то адской толкучки не было ни разу. Аны туран күрәктеги клавный сүйелерам туспа жоғыз автобустарынан бараллар келеллер. Спортивный оңюны терестер атынжану эме темир көлінен илжеллер ағлалар. Иннегінен сүйстен тақса автобус, 200-тен тақса суаппар үлелен хамандалар қойта баттар көхте-өхте күрәктегілер. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Джекускай. Бәдің спорт әрәхінегер ұғынан ұты күрәғар саққа сірен спортсменнара әме күхіл көміхі ұлылар оттын бір баронса мәтәл әбілінінәм. Түрәбі дөйдетін чехін алты күз, онына алты ол көміскәті. Күйлақтыры күтәрі бірі дәләғім Татьяна Филиппова көрісті. Қырағы қарақ сымса тұттыну. Бүгін тәхі датылақ күн тұрдар сыты оныңыстар сыылға табат үстілер. Әдер оқчуттар Кристина Дрозд, оны Владимир Ким, Буккас көріңе сатабылақтық күттан сақа сірігер күхіл көміс мәтәлі ағалылар. Кенелер 6-2 санынан Сибирдегі федеральный округ күстәқ күттачыларын кенелергер қалырдылар. Күртік долгойдым, анна погода не очень была, жестко тайлырыта. Хочу передать привет своей бабушке Марии Афанаевне, дедушке. Хочу передать привет родителям и всем своим друзьям. И спасибо большое тренеру, в первую очередь. Ну и всем спасибо, кто был рядом, поддерживал. Онтон саха оқчут кыргыттары хамандынан көреске иннелерін бербетілер. Кристина Дрос, Светлана Каладезникова, Айына Васильева, Ураллағы федеральный округ хамандатын бағаян баронсы мәтәлі сұрынулар. Беги-беги вперед, девятнар! Ача настроение, вот ее метена тахса. Он саспыттан жарыттанавын, он үш саспыттан оқсаны сөбілавидем, онны үшейді күттір болбудым. Россия, все российские күрақты хилер балылыр, оланы күттім, онна майстер спорта аңырыбым санынавын. Бұқұрдық бүгінгі күн әмеда олыс үрілің, әмеда қайтыры күхілақ болла. Бір ділен бастыр үйін керісіге Амир Попов үйіс местені мүтчі тұтты. Цитихейті ұтарса ашчытығар Беларусь хамандатын бірсті бітілігер көсті. Оларын әдер кейі санаты бұғақ күйіта иннігер. Тұл мәдеті, ғанырдық. Бәйімді тұты. Хомулы тұрауын, мандыражын бар. О, бұппа, ғанырдық. Дальше большого. У Апсайнанда ұллаққа күн жыл тұруға үгісі спортсмен әрелін түлі тұтта. Классический көрінге оныңыстар 6-10 метрі тейчеттен күхұрдылар. Оқсаден именно непредсказуемый вид спорта. Кемер маңдық погодаға бұдан үші дегітар, кемер идеальный погода үнерік үші дегітар. Юнес стадионға оғылыр үс күн ұстата оғынан ұтыға оғылықшы көрдірі үйін жұлыстылар. Беларусь республикатиттен, Кыргызстандтан, Азербайджантан, Москваттан, Итенне, Урал, Сибир, Ухуклин округтарыттан самай бастыңдар керістілер. Спорт добын түхілгетиттен кынаттанан әдер оқчуттар олимп чыпчалын дабайықтары тұрдаға. Татьяна Филиппова, Григорий Хлопков, Саха телевидение, Джокускай.
Отын Азия олары оңю бүтірі бүкелі. Манығат уймады стадионға үйірілің сабылыны үрдік тағымға ұтары бәлімнен әлдір. Михаил Степанов салаячылағы режиссердар бірігеделері тұрур бұд. Біхеге Азия олары бұд, біхеге күн олары бұд ден культурный программаны көрдір өқтірі. Үнкінен кергетіні барытын сақалы ұрынан доғы холлықтірі. Оны сәрге үйірілің сабылыға арас кем техникатын келлерін сүрді өқтірі. Хас бидди тёть блок пар, тёть блока барда. Бестиал толы артист, каталар сахабы серим би бастын артистар деда пасыз. Найди свои исходные, свои ворота. Вот ин алтыс күнігер, маргатын күйдебит. Кел бидін агар, исти бидін агар, көрбе тұрдық дегенің. Только на беговую не выходи. Бригенер бидесе отырыр, икі күнінен премьера, кейхе, дежастан. Сурьячы эколог Эдуард Соколов ағуғын сылығар аналағы бүлөйдәғі ғығы түрәуді дүтігар сұнтарғыстылар. Бүкінгі кенехан аллағы сұнтар мейгін үңгірар үрі құхан түхілгет әттір үттенінем. Ол тұхынан сұнтардағы корреспондемы Тускулана Горохова Кабилианова ұстыбұт сюжетігар көріғын. Эдуард Соколов тұлысқан, хүрияатчы, эколог, спортсмен, Сергей Фанасезерев күлуын қолбауқтақ түмелен түрттәтчі. Бүлі қотын қалғатын сытыдық тұрор бұт нүргін олад. Тұлысқан ағуын сылын білейден түрөбі дөйтуді бар мар көлге ұғық ұғылына. Райса бет бұғарытынан бәті тұрулаған түні тұлысыз ағуын сылылаққа амыстан беге. Түмен бүтін бұл ұлу кейбет атын өтетін ғылылақ Сергей Афанасьевич Зеверев күл ұлын атынан түмелі бастан кабинетінеті. Онтан ұлатын-ұлатын түмел білейін екі филиалылақ. Ол құдық әлгейгі, әлгейті фольклор түмелі онына бұл Зеверев түрәуі дөйті бар түмел тілгеді бар. Түрәуі де тұғыр. Олар бұд жетін аттығар көміс бұқыларынан сұрылды бұд өйді бүнлік тұрда. Түрәуі түрәуі әме балаған күддік, жет күддік тұтан өйдебінік, түмел күддік оңырық күддік дейін бағана алақ бұд. Сұнтар кем библиотекеті сүрінен тәрер. Сұнтар мейгін ыңырар үрі қоған түйілгеті бұриятчы түрөбіт күнігір. Сөп түбенлерін ұйыққы ұйтылы бұда бәртті қайден халаятчы Изабелла Жүркова санатын үлестір. Тұрғын анына ден ұдық сірге ұйық ұғынна. Манна бары жоғар кәрі түгені. Үлжіт кәнсері, күстәқтер, сүйріктер, сымсалар көрестері. Құтчы пара аға, оны күтті Эдуард Соколовқа анабыл қоғын, кемчі кәрчіктер түйілгелері, онына кені туғынан кенігелер сүріқтенілер. Тұлысқан мен көрден әтті ғаванара өттігер. Келін өйдәбетім кені көрбетші бұғытынан әпкетебет қанарытан, олтыла бүгін толыдан. Үғыққа сылжығы тәрібары астық үғық аста, дәелер. Үлжіттарда әлбәқтәрі соқтырды. Тұсқуана Горохова Кабилианова, Сұнтар. Сүрін сонтан кілгасты кәпсәті қатеннек, бігеге ханал бұтығыр көстер Азия олары оңу эфирдерін көтіп бәкке көрін, көрсі қадері.